Mit Leabharlann an seáinniu, le couple seaartan, thuid tús le chlub Fichille, agus táid corúd a dhaoine thart isteach, dhaoine a samachún Fichille, agus fásta dhaoine a geirí fólam. Se sír an aisce, níor fémart go hebí hana, ag a se han seo síru ho le. Fichille an tá maith an intin, tá se an tá maith fásta a dhaoine, tig dhaoine seo just fanni rud sóisialta. Tá le mór is a Ukraine an seo, tig an seo a sa mór a cúan. Níl má gur má másara. A dí na bug se má. Well, coilce se ar mai imirt leis an is, óta se mai. Agus a réite 1962 dúte. Ní bhaid me seo mar a dhéhar léide rud. Bhfuilte tírí huaige, cin éon le. Ní má an corri leis arbé. Ó, ní, cos le imirt néadan in de tam mai. Tá chlub leabhar agan agus tá chlub scanan agan. So fríide chlub scanan, bhí méidir caint le bháin agus bhí sam ag léird an chlub scanan an Fichille. So maithe sin thurmid tús leis is hamuid má ceanna dá. Roid mis fis posters hamuid má agus hanig a sam arás agan gur bhí sam go leabhar dhaoine an. It was mhuintir an, níos a cos na drafts na tiddly winks na Emerson. Tá tú díri isteach agus dhéanú tú button agus na dhéanú tú button tá sa neamhne. Agus tá daine go seo John, tá sé dhéanana seo Beireann dhaoine agus teispinn se a dhaoine go dtéan dóil le Fichille a phléil, so an sé geistí fa just a hart le chéile, cluiche imirt, rudne úra ólam, agus a hanna hín sin mar an seab gan a rudbag talú álas tífa, agus teis de fólam láhad a réir chéile. Is bhíh go gasiste a déanana na PC, ní bhíim sa imirt lechar se coppla bummite me níar má bogú. Eisian, am mé bogus a cilhhaid, bogus sin canna mí, í an stapa bíal. Bhí sé léo mentin, sin bhí sé dhéanam. Bhí a go déhí me go léanú agus bhí sé Róm anlaid. Bhí bacalinn seo teart sa háart. Híl me gur is a Ukraine bhí sé, but hín bach sin hall, no, dú sé an Ukraine an, Ruméine an. Mar mis ceiste cintáine me targus agus dú sé Romain. Agus hín mis go sin an, but dú sé bach sin hall, no, sinna tíre dig sés. So nás me canne mé, but trí mebal é bhfuilú, bhfuil me, so. A plánat agan íhaine gáil, agus ma té samon an sin, ma tá grúpa agad a tá teart a gcónaí agus samachún. Hocailinn comórtas bag a dhéanú na chomáile seo, tá chlub Fichille eile ar os nach an lia, a rubínas marialar ar chlub seo. So tá chlub an sin sa cheantar, so Wa sé deas den méim a duine deis mahan seo beitir comórtas a ráta leidir a chlub. Fáinne heúálas a go dtéad tarlús a Leabharlann just coinní súil ar Facebook sagan ar Donegal Libraries. Ag leart a isteach a fáilte ra níos módaní, mu geirí Fichille tá fáilte fásta ra duine a geirí i páirte a chlub scanan, agus tá chlub Leabhar Gaeilge agan, agus tá chlub Leabharlann agan. So tá fáilte a hanna hat a isteach go dtí Leabharlann.